Tam sim no ces peb kuj xa nplej rau tim ntug dej tag ces peb rov qab tuaj mus pub nram no peb xa ib tom nram no na. Ces kuv phob nkawd kuj khawb kev no thiab ces ua tsheb cas xa los pom puag nram ntug dej ces peb xa dua ib tom dua. Tam sim no dej nqis tob puag nram ub lawm, ces peb yuav tau xa ob peb tom peb tom na, sab tiag tiag. Peb tab tom tuaj mus xa ib tom puag nram no thiab. Sab tiag tiag li. Ua noj nyuaj tiag tiag. Lub neej no ces yus tuaj ua liaj ua teb deb deb no ces yuav tau siab ntev xwb na. Siab ntev ua thiaj tau noj, tsis siab ntev ces tsis tau noj li na. Tuaj saib dej seb qhov twg thiaj zoo es tso nplej na. Tso nplej no nkauj yuav tuaj thaub nplej. Ua tsheb cav xa ib tom puag pem tuaj rau ntawm no, ces peb mam li ev ib tom no mus rau sab puag tim no thiab na. Hnub no mas peb mam xa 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 ib hnub. Nyob ntawm no na, seb aib tuaj na. Peb xa ob tom, ib tom puag tom ntug dej tod tas ces peb ho ua tsheb cav xa ib tom tso no ces peb mam ho xa ib tom puag nrad na. Pas tom nyob deb deb ces tau xa ob peb tom. Ces aib thauj tuaj na, aib ua tsheb thauj tuaj txog no ces peb mam ev hla sab tid thiab. Ob peb tom nkaus dej no. No mas ceev kawg ua tsheb cav no. Peb ua tsheb cav no tau hauj lwm tiag tiag. Peb ua tsheb cav me tab sis tau hauj lwm tshaj plaws. Ces aib khiav kawm khuav khiav kawm khuav xwb, tib pliag tib pliag xwb twb yuav tiav thiab ces ho ev qhov no mus rau puag nram no thiab. Puag peb mas xa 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 ob peb tom, xa ib tom puag tod ces ho xa ib tom tom no yom, rau qhov tias tam sim no ces pas tom nqis deb deb ces yuav tau xa li no na. Nyob rau pem tej no ces ua noj nyuaj kawg na. Nyob ntawm no tos ib pliag ces aib rov qab ua tsheb cav xa los. No na, aib rov qab xa tuaj, ua tsheb cav xa tuaj no. Tam sim no ces peb kuj xa nplej tag nrho no na, ces nkauj tab tom tuaj na, tuaj txog nram no nkauj nrov nrov nram no na. Nkauj tuaj thauj peb cov nplej ntawm no mus rau puag nram tsev. Ib daim lauj. Los tuaj thauj pais puag nram tsev. Ua yog cov hav xyoob lawv twb tsis muab txiav tuaj nrau kiag ntawd ntag. Nkauj tuaj tshwm ntawd. Peb los zaum ntawm no tos nkauj xwb na. Nkauj tuaj tshwm os, tuaj thauj peb li nplej na. Peb kuj ntaus tag muab xa tag los rau ntawm pas tauv no na, ces yuav npaj tos nkauj tuaj ces muab tsaws tsuag tsuag mus ces yuav xa mus puag nram zos, thauj pais puag nram zos. Nkauj tuaj txog no lawm. Ib xyoo puag ncig ces kuj ua tiav tag li no na, yuav npaj muab tsaws tsuag tsuag rau ces yuav thauj mus lauj. Nkauj los puas laib os?